DCGV. Eskaramusa, istorya sa kakanan. Mano-mano sana. Marina, entra na sa Eskaramusa. Enero man giraray Kuya Jude. Uy, ganyan tagartahala awigunan na bulanin Enero. Aluyon kuya dun sa tigahalatang mga petsada. Ano nga yain sa tigahalat mong petsa? So ano, sabi kang nadangog ko kuya dun, mas makulog daan kwartangunin kan mga tao. Tapos pag inapot mo ang rason, wara pa ng tignaya kay kwarta. Kansukat na kaya, inubos-ubuso 13th month pay. Inubuso bonus. So mga nagkatarao-tao pang mga regalo, inurubos kaya nga yan. Ngunya, nag-aarag-arag na haluyon niya ang sweldo. Oy, maray na pagkaudo po, aldaw kita ngunya nin Lunes, Enero 29, 2024. Batiyon ko lang po nin happy 70th birthday. Ang sa tuyang mahal na obispo rigdi po sa Diocese Caligaspi, Bishop Joel Bong Bailon. Bishop Bo, na-advance Kuya John, so greeting si kasuhapon kay Bishop. Ta, minahiling akong post sa social media. Tapos gari natandaan ko na, yung gari muna yung manangad niya ako so birthday ni Bishop. Tapos pig-greet ko na siya kasuhapon na hapon. Sabi na, sa aga pa nga yung inzalan sa kuyang kumplian niya. Pero salamat niya sa imong advance greeting. Tapos may tig-share duman Kuya June po si Bishop na pasasalamat niya duman sa samuyang Viber conversation. 70th birthday na po parang ngunin ka na obispo kan Legasp. Pero day mo paghunaon Kuya June na arog na kato ang edad ni Bishop. Pag nahihiling ko siya nagbibisita digdi sa, sa DCGB. Tapos pag tigahapot ko si Bishop pag nagre-record baga Kuya June ki kung anong pangadji. Nahihiling ko si Bishop last time na on dyan sa kataning talang sa OKFF. Sabi ko, Bishop, sisay po ang kaibahan. Sabi na ako lang ngayon, hindi ako nang drive ka po, Bishop na solo. Nata ngayon, una mo ngayon sa kuya ngayon, Angel. Gurang na. Bako, nadagitan pa. Bishop, happy birthday po sa imo. More birthdays to come. And then, ang wish me po para sa imo, iyo po ang perming marhay na salu. Wara anin anuman na kamate. And then syempre, sa iba pa man po nagsiselebarkan sa inyong mga kumplian yung napagkal daw, happy birthday po sa indo. Ay, ano namang tabihan sa inyong pangutuan dyan? Tinira ko Kuya June kasubago sa baba. So, ginisang up. Tapos may uko. Tapos may longganis. Solve Kuya June sa pangutuhan. Makanali ibaga Kuya June pag-arugot ang mga panir. Tapos itong suupo, ano po digdian na bangot niya Kuya John sa sardina. Sabi ni Kuya John, ano po digdi, pag wala na ngayon ako, Angel, kinabibirik. So mga, ano po digdi, so mga nasa lata, iyo ngayon sa Kuyang Sandiga. Maray na pagkaudo kay Kuya Joseph Nares, nakaantabay po muna na pagkaudo. Sabi na maray na udo po Ate Angel. And then kay Kuya Jerel Arani. Gari Kuya Jerel, nasa paglantuag ka dyan sa may probinsya ka na Sorsogo. Sabi na Ma'am A, good noon po and to all Eskaramusa group. Here po sa Sorsogon, God bless all over the world. Kuya Jerel, nag-ano-ano ka dyan sa imong lokasyon. Ingat-ingat lang dyan. And kumustaan sa imong ansan na an panahon po dyan. Tadigdi sa syudad kan Legazpi, medyo makulimlim po ang palibot. And duman po sa mga duman sa mga estudyante sa malain na mga eskwelahan digdi po sa probinsya kan Alba. Nahiling ko kan poon pa ka mga nakalis na daw nagpuna sin naka itong so early registration para duman sa mga maralaog para sa masunod na school year. Mala nga ni ta kan mga nakalis na aldaw. Actually, ining mga estudyante, I mean mga maestra sa mga pampublikong eskwelahan. Iyo po ang kanya-kanya naman na pag-ibunin mga esfuerzos na nga makapag-inganyar nindakul na mga enrollees.
para sa school year 2024 to 2025. Duman sa mga incoming grade 7, incoming grade 11, mga transferee and itong subalik aral o itong su mga out of school youth, mga paramyentra sa nagpundos sa indang pag-eskwela dahil sa manilain na circumstansya. Pwede ka mong magparehistro sa pinakaharanina ni Dong Eskwelahan Zain and magdala lang ka munin mga magkakanigong dokumento. Pinunan ini kaya kan January 27, that's Saturday, Enero 27 sa good Pebrero 23, 2024. Sabi ni Di, magpa-early register na para sa school year 2024 to 2025. Sabi ni Di, dyan kaya nahiling ko ini dyan sa abiso sa Kagbakong High School. Kung sain ako nagraduar, yan ang sa kuyang alma mater. Dyan po sa barangay 70 kan Kagbak. Bata, ngunyan Kuya Jun, ang mga kataraning ming barangay, may mga kanya-kanya naman na mga eskwelahan. Itong sa mga elementary school, naging integrated school. Nag-o-opresir na sindanin grade 11, grade 7. Kung kaya, dakulang bagay naman in. And dyan sa Kagbakong High School, just in case na kamon mga interesado, sabi ni Di, mga dapat daang gibuhon at tanda. Siyempre, magduman po kamo sa eskwelahan, simbagan ang Basic Education Enrollment Form o yung pigaapod na BEEF. Darahon po ang mga dokumento araw kan photocopy kan Philippine Statistics Authority Birth Certificate, Local Live Birth or Barangay Certification, and itong su duly accomplished na Basic Education Enrollment Form. Actually, sa gabo sa mga eskwelahan, ining tulong mga dokumento na ini ang sa indang pigahagad na kaning makapag-enroll ka. Ining PSA birth certificate. It's either highly iyan sa local live birth dyan sa mga registrar or barangay certification. And syempre, ang pinaka-epektibo dyan, iyo po ang PSA birth certificate na highly po sa PSA BCO. And then, syempre, itong su basic education enrollment form na nakabugtak na duman or na-fill up na po nindo. Nabugtak nindo sa mga pigahagad na detalyes po duman. Iyan ang sa indang gigibuhon, Enero 27 po, iyan kan January 27, Sabat. Sagod po sa February 23, 2024. Bata ako yun, naramduman ko, pag nagkukuha ka pala ng birth certificate dyan sa PSA, bako na suarog kang dating nakasanayan ta. Ano po, Digdi? Nakasanayan ta na, kung si ang first na nag-abot dyan sa opisina kan PSA na magpila, siya ang primero mga kako. Ngunyan, aside duman sa primero kang mag-abot dyan sa lugar na iyan, sa opisina kan PSA, kaipuhan mo na Kuya Jun na magpa-set nin appointment sa indang opisina, sa bagikan sa indang website. Nakabugtak duman kung anong oras ka nga maduman, anong petsa ka maduman, and anong dokumento ang kukuhaon mo po dyan hali sa indang opisina. At the same time, dakulang bagay man ini Kuya Jun, at least, ika, igwanin na specific time kung nuarin mo makukuha, kung anong oras mo makukuha sa imong dokumento. Bako araw kang dating na kahuruhalawig kang pili. Pag malas-malas ka Kuya Jun na nasa last part ka, pag inabutan ka ki-cut off, lalo na pag 5 PM, di ka na makakuha kang sa imong dokumento. Kaya mag-antabay permis sa mga ipigpapaluwas na abiso kan Manila inahensya. At the same time, ang CSC, Civil Service Commission, yan naman ang pigpapautob nindang polisiya makalis na ito nga yung sumag-igokitan ng COVID-19 pandemic. At least medyo malilimitaran itong supagruso kan tao duman sa indang opisina. And then mas magiging konvenyente duman sa indang mga client. Marina pag-audto kay Kuya Randy Velasco kan Barangay Ilawud kan Daraga Albay. Kuya Randy, ano lamang kumusta sa birthday ni Ate Angie kan Saturday.
Maray na pagkaunto po sa consequences kan Barangay Ilawin, headed by Punong Barangay Randy Velasco. Sabi ni Kuya Jarel, malumlum na malipot-lipot ang paros na dumadampi-dampi po uma. Magayon naman ang dampi-dampi, huna mo tigkiki. Maray na pagkauto dyan sa imo, Kuya Jarel. Sisi ang kaibahan mo dyan maglakaw-lakaw sa probinsya kan Sorsogon. Ingat-ingat lang sa pagbiyahe, Kuya Jarel. Takan mga nakalihis na aldaw dyan sa may parte kan Castilla. Halos sunod-sunod itong mga nangyayaring road crash. It's either self-incurred accident yan. Or may mga imbelto po na truck, may mga private vehicle. And kan mga nakalisa daw, nailing ko may sarong ambulansya, Kuya Jun, na namarangka. And sana, sumang imbelto duman, anwara man po ni na masyadong nakulugan or nagsaparnin grabing injury. Kaya magtaga-ingat-ingat po kata sa tuyang pagbiyak. Sabi ni Sir Joseph Avila, Buenas tardes, senorita. Watching from Makati. Sir Joseph Avila, maray na pagkaudo po sa imo. Kumusta dyan sa imong lokasyon? Maray pa lang talaga, Kuya Jun, pag-an DCGB, bako lang kataduman sa tuyang frequency. Dakulang bagay ining mga advanced technology para at least itong sa mga personang nasa luwas kan probinsya kan Alba. At the same time, itong suna sa ibang parte kan Pilipinas and kinaaba. An mga kaantabay. Kaya duman sa mga friends, may mga may mga kapamilya sa ibang parte kan kinaaban, sabihan po ni na magantabay sa samuyang DCG News Online. Yan po ang samuyang official Facebook page. Ay, kulibat ko pa rin, Kuya Jun. May Telegram ka po. May Telegram ka, Kuya Jun. Sarong bagang application na pwede kang magpadaranin na mensahe. It's either Viber. Takan mga nakalihis na daw. May barkada akong official hali dyan sa Basil. Nagpadara siya, Kuya Jun, ki Gary. May message siya duman na halawig. Tapos may link. Sabi ko, ano doon niya ako inintigsisend kang barkada ko? Pero tighapot ko muna siya, di ko siya tig-click itong sulink na nakalaag duman. Tapos kasubago, may saro naman na opesya. Kan EOD, digdi po. Dating naka-assign inligdi sa probinsya kan Alba. Ngunya nasa may parte na kan Gary Region 4A ito. Nagpadarama siya ako okay, the same message sa Telegram. Di nakihumapot ako question kung ano ini. Ito pala, saro ito sa mga nangyayari sa indang Telegram. Na nagpapadara automatiko ni mga links sa mga contacts na nakasave duman na igwa ki application na Telegram. Tapos pag tig-click mo na ito, Kuya Jun, makukuha sa personal information mo sa mga contacts mo sa imong self. At the same time sa mga information mo sa bangko. Kaya tig papatanidan itong sumay mga Telegram na application sa self. Na just in case may mga magka-receive ka mong sharing na mga mensahe, dahil po tabi nindo basta-basta ang pag-click iya. Dahil po tabi nindo pag-open. Tas saro yan sa mga paagi ka mga daing kuro karaligos, Kuya Jun. Na makapang biktima or makakuanin information sa sarong individual para magamit po yan sa maraot. Di, kaya magtaga-ingat-ingat kita duman sa mga tig-click na mga link at the same time itong mga tiga-open po bagang mga website. Kung dahil man ito pamilyar itong sa mga tiga-sisensin, nung katabi ka mukhaan magpindo. Sa mga madudunong ini, Kuya Jun, na mga scammer, mga iningsunang hahak, yung mga account, yan, pag direkta mo siyang tig-link, direkta mo man na makukuha ang information mo. And yan man bagaan, pig, papangapudan ka na Manila inahensya na dahil basta-basta po magtubod sa mga information na naglalakop sa mga social media without verifying mo na po ang sasabing informasyon. Mala, southern part kan Legazpi. Nagkapirang parte kan munisipyo kan Daraga and Manito. Sagkod alas dos nin pagkahapon, Kuya Jun, wara sinda dyan ki kuryente. I mean supply ki kuryente.
Iyan po ang basaraduman sa ipigpaluwas na abiso kan Albay Electric Cooperative Dailanta. May gigibuhon sinda dyan sa lugar na iyan. Halat daw ta hilingon ko. Tapos bagong aga nakapagpaabot na kaininin concern si Kuya King Reynaldo. Maray na pagkauto dyan sa imo Kuya King sa imong lokasyon sa Barangay Bunker 1. Sabi ni di schedule power interruption pun alas 9 nin aga kasubago sa good alas 2 nin pagkahapon. Ngunyan, ang substation po na apektado yun po ang Washington Feeder 3 and Washington Feeder 4. Ang affected areas kayan yun po ang Barangay Stanza, Taysan, EMS Barrio, EMS Barrio South, EMS Barrio East, Sagpon, Sagmin, Pinarik, Mauyod, Tula-Tula, Ilawol West Poblasyon, Mariawa, Maslog, Humapon, Bagakay, Bunker 1, Imalnod, Bariis, Kagbakong, San Francisco, Buena Vista. And then nagkaparang barangay sa Daraga and all barangay sa Manitopo, Albay. Ang rason, Kuya June, massive line clearing and installation of tapping point at EMS Barrio 3. Kaya duman sa mga kalugar ko, dit pang puro paypay, ano pa, dit pang kayab-kayab, mga alas dos, mabalik na po ang nasabing supply nin Korean. Iyan man ang ano, iyan ang abiso from Albay Electric Cooperative Incorporated. And sa mga masunod pang aldaw, may pigpaluwas pa ining ano eh, may pigpaluwas pa ining abiso na Aleco. January 30 to 31, sa poon po alas 7 nin pagkaaga, sagod alas 3 nin pagkahapon. Ang apektado man kaini, iyo po ang Rapu-Rapu Island. Partikular na ang Guadalupe, Buena Vista, Mananao, Morok-Burukan, Binusawan, Tinupan, Linaw, and Malubag. And then ang reason man kaiyan, iyo po ang massive line clearing activity. Iyan ang sa indang mga abiso para sa inaduman ng mga miyembro sa konsumidores. Sabi ni Mama Lorna Plaza, maray na udto po Ma'am Angel. Kaiser Nixon Nocete, sabi na maray na udto po Ma'am Angel, asin sa gabus na naghihimatikan programa mo. Kay Kuya Ron Aranya, nakaantabay man po ngunyan sa Baco or Cavite. And then kay Mark Joseph Morauda Obiasca, nakaantabay po ngunyan. Pa-shout out da kay Remy Ann. Remy Jane, as in Faith Ronces Valles, can upper gapo kamalig alba. Salamat po. And salamat man sa imo sa imong perming pag-antabay digdi sa Radyo DCGB. Ano po man, Kuya John? Solve na naman ang pagkalunes. Sige na baga, Kuya John, ang sarasarimbagan sa lado nasyonal. Ibong-ibong ng paliwanag. Ibong-ibong ng mga reaksyon. Nga rin daw magkakaigo kay ano, di sabi kang nadangugo, mas kasi sa'yo nga yung insult dyan ang tumukaw. May masasabi, ta may masasabi ko ang si Isay man na kontra. Ang nakaibaran ko po sa lado technical, si Kuya John Napoles. Sa IT, si Jerome Martinez. Sa production, si Shara Lero. Sa newsroom, ang samuyang news director, as in news manager, Sir Mar de la Cruz, as in si Ate Jenny Balieran. Ang tabayan na po at masunod na programang Marhay na Hapon with Father Butch Bumba COP. Ako po ang sinong nakaibahan. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit